Бакъдерг ду, бакъахь дерг ду. И хаа деза. Иногда ахь бакъдерг аьлча, иза зене хила там бу, зуламе хила там бу. Цу меттехь ахь бакъахь дерг ала дезаш. Цу меттехь ахь бакъахь дерг ца олий, и бакъдерг дуй ахь аьлла долу, цо хьуна а, может быть, нахана а зе дан там болуш хуьлу иногда. Масала, Ибну Аби Шайба Мусаннаф ду, оцун чохь деана ду. И къамел Ибну Хьаджар ал-Аскъалани бохуш волу Ӏеламстаг вуй, цо иза достоверно ду аьлла цо. Цхьана дийнахь Ибну Ӏаббас вуй, элчан асхьаб хилла волу, Дела реза хила цунна, иза волуш хиъна Ӏаш. Цунна гонах, цунна Ӏилмаш болуш, цунна накъостий болуш, царна тӀевеара боху и стаг. Цо хаьттара боху Ибну Ӏаббасига: «ألمن قتل مؤمنا توبة?» аьлла. Цхьана стаго бусалба стаг вехьа, ю и дохковалахь ша динчун, Дала цуьнан дохковалар, цуьнан тоба Дала къобалдийр дуй аьлла. ЛадогӀалаш. Ибну Ӏаббасо цуьнга дикка хьожа а хьожий олу боху: «لا، إلا النار». Цуьнан цхьа а, цуьнан дохковалар къобалдийр дац Дала, жужахь чу гӀур ву иза, элира боху. Юха иза дӀавахара боху. И дӀавахча, цунна уллехь Ӏийна болу цуьнан мутаӀеламаш, цуьнан накъостий ду-кх вай, цара хаьттара боху: «ХӀай Ибну Ӏаббас, стаго стаг вийча, ю и дохковаьлча, Дала цуьнан дохковалар къобалдийр ду олуш ма вара хьо, а хӀокхунна дийр дац ма элахь», аьлла-кх цо. ТӀаккха Ибну Ӏаббаса олу оцу меттехь: «Шек ву ша аьлла, и накъост стаг вен дагадеана хоьштара цо аьлла и хаттар. ХӀунда аьлча оьгӀазе сипаташ гира шена цунна тӀехь. Цхьана хӀуманна карзахваьлла волу сипаташ гира шена цунна тӀехь. ТӀаккха дона ша цуьнга Дала къобалдийр ду хьан дохковалар ша цуьнга аьллехьара, ваха а вахана, и стаг вуьйр волуш хьалхийти шена цуьнгахь, цундела и бакъдерг ца олуш, бакъахь дерг аьлла цо цуьнга». Бакъдерг хӀун ду? Дала тоба къобалдийр хилар. Муьлхха а къин Дела гечдеш ву-кх, дохко ма-ваьллехь. Цуьнга и ца олуш, дийр дац хьуна хьан дохковалар Дала къобал, хьо жужахь гӀур ву хьуна, аьлла, цуьнан кхерам а тесна, и юхаваьккхина-кх цо. И баккъалла и нах, цунна гонах Ӏийна болу нах, теллина боху и гӀуллакх, баккъалла Ибну Ӏаббаса ма-бохху карадина боху. Иштта и дагӀаьчча хилла боху. Оцу меттехь Ибну Ӏаббасо бакъдерг аьллехьара, дӀа а вахана, къа дагӀаьчча вара иза. Ибну Ӏаббасо бакъдерг ца олуш, хӀун аьлла цигахь? Бакъахь дерг, аьлла цо. Цундела иногда бакъдерг дуй, ала ца дезачу меттехь алахьа, цо хьуна а зе дийр ду, умматна а зе дан там бу цо. Цундела иногда меттиг йогӀу бакъахь дерг ала деза. Иштта хьал ду, Дала нийса хила болу кхетам лойла вай.